Leej twg los saib tus tsaa Facebook los? Ok, nej los saib no na, kuv mam li hawm ntxov nrog peb yuav ua li cas thiaj li paub lawv cov sab nraud lossis yus cov phooj ywg yus kết bạn yog tus tias pheej los saib yus tus tsaa cá nhân Facebook ne yom. Los nej los no na, nej mus ib tes hauv lub Facebook na. Los txog no na, txog nej tus tsaa Facebook ne yom, nej mus saib zaj video twg los yeej tau huv si na. Nej saib lub no na, lub kuv kov kov na, lub mus ib tes na, ntaus ib tes mus rau hauv no yom. Txog no na, txog no ces nej mus ntawm lub hais tias Facebook na, ntaus ib tes lub Facebook no na. No, thaum mus txog hauv no na, ces nej saib ntawm qhov tias gắn thẻ người khác ne yom, ntaus ib tes lub no na. Li no na, ces nej saib lawv cov nyob hauv qab na, lawv cov nyob hauv qab hais tias qhov tias gawj i no na, lawv cov nyob hauv qab no yog cov tias los saib peb tus tsaa Facebook ntau tshaj na yom. Ok, no nej muaj dab tsi na xav noog comment tuaj kuv mam li teb rau nej na yom. Nyob zoo na yom.